Oi. Ya hoi apa engkau hoi hoi. Ni siapa yang tak tutup lampu bilik air ni? Main lagi ya. Oi, mambang tua, mambang muda, mambang comel, mambang tiap-tiap bulan aku bayar. Padam lampu bila tak guna, nanti kena dengan mambang asap keluar telinga. Tahu? Alah, kalau nak jimat tu memang boleh. Tok kunci kereta company. Tok file pengawak nang pergilah. Pergilah aku ke adik ngagai rumah panjai nya. Ngerunding sida iya ngasuh sida nyual tanah sida iya. Tang Cik Carlos, enda ga ku perasa ke meli tauka meli pemansang tanah. Oh, nuan anang irau. Tu semina opis mit aja. Opis besai kami din ba Sibu. Risk Holdings Sdn Berhad. Resulting. Manah. Manah. Penemu nya chukup manah. Eh, aku enda kira bekeni ke chara dek ulih ke tanah nya. Asal dek jampat aja. Tu Carlos lah bos. Nadai utai kena ulih Carlos. Huh. Carlos, diatu aku mayuh pengawa. Kita betemu lagi. Au. Okey. Pulai aja. Betul ke enda endur tu? Ooh, bekeni tu neh. Dah kesal stesi, dah kesal. Ooh, dah lemai mat hari tu. Pergi lojok lah ngiga endur tu. Hmm. Okey nak tu. Ngai ko. Hah? Beras pek je. Hmm. Hello. Ah, Stacy. Nama? Tesat. Nang awak ga. Pegila tau meh ngiga rumah panjai nya. Ha. Okey okey. Bye Stacy. Sapa nya? Ninding pia. Indu sama gawa enggau aku. Enda patut ngasuh nuan ninding ga. Indu sama gawa enggau dek ka indu simpan. Macam-macam. Hello Em, nama berita? Datai lah aku ba rumah aja tu. Baru pulai kerja. Nuan dini deh? Oh, okey. Boleh. Nanti dulu lah ngetik ku badu mandi lo. Okey, bye. Cheers, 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 cheers. Cheers, cheers. Cheers. Hmm. Hey, hey. Hey. Hmm. Nama lawan mai. Jalan jam ba tadi. Oh, ada, ada, ada. Cucuk, cucuk. Um, Ina. Hi. Mary. Hi. And Gina. Hi. Ngirup, ngirup, Stacy. En, nama sehari tu hari pengada nuan ka? Aa. Ya ka hari-hari hari pengada aku, betul tak? Adalah nundi aja. Tu meh, dekat kawan ku sikot tu meh. Hmm. Macam-macam lu lah nuan tu, En, En. Dance with me. Let's go. En, nama pengawa nuan ditu? Pengawa? Au eh. Temu aku enda. Lama tu lah. Nyual keresa kena ngemajik kediri kan. Ditu deh. Diatu semua deka dijual ku. Nyual mensia aja sebedau. Betul tak? Betul tak? Baka cheers nyadi hidup. Bai aku lenyau ari menua Petara Enggai aku betemu di timbang penserara Enda sanggup aku berputih mata Taja merinsa Taja pedis. Maya menua nya ka bebini igat igat. Ka ngumbai nuan nya enda sigat. Sigat ngan nuan nya dipeda aku. Tang meh nuan nya tu semina kiruh ke gitar nuan nya aja. Aku tu makin sehari makin tuai. Enda patut ga nuan nya ila nganti ku udah nadai baru berunding ka bebini. Nai rau indai. Aku ditu. Semaya ka ngibun indai aja. Tambah mega aku ka ngemazang diri empu dulu. Aku semaya ngagai indai. Nyema aku dah chukup duit, ila aku ngemai indu dipilih ati ku nya. Bai aku betemu ngagai indai. Nama mua nyelai ma bos. Baka orang ti mayuh masalah aja nama bini kena taban lari ka. Oh, kadan udah taban kurang bini tu. Engka amat kini. Tuai dek enda mai aku. Ngai ke mua duai dek pecah baka aku. Aku diatu benung penyah ti ngai kini. Nama gitu? Dek bisi dia, nama penanggul dek deh? Eh, dek tu temai jaku. Pedih pala aku nemu dik. Hei, tu tu. Temai jaku. Nama iya ingat aku tebelik bekaya ka? Dah manah aku nak munuh si Ricky malam nya. Ti enda. Huh. Baka ni kita deka ngajar ke Fridi enggau Ricky nya bos? Enda patut kita tu diau aja. Amat nya bos. Nama utai patut dianti kita agi? Sabar. Aku bisi runding baka tu. Kena. Tu meh peluang aku. Sida tiga tu ulih nyadi orang suruh aku kena ngereja ke pengawa. Apa dai? Ya, bos. Aku Carlos. Aku rindu meda chara kita tiga. Aku bisi kereja manah ka diberi ku agi kita tiga. Nama kerja nya dah? Kerja. Kerja ya. Ibu, aya, aku tu ngari ke kompeni pemansang tanah ke mai pemansang ngagai menua kita ditu. Nama runding seduai ibu, aya? Enda kami tu endu, sigi enda bejual tanah tu. Tu tanah asal kami. Lebuh ku utai ke nuan nya aya, tang reti kompeni kami tu tadi ke mai lebih agi pemansang ngagai menua kita ditu. Pemansang tu nuan ke mai kami, kami tu udah mansang diberi perintah ngagai kami. Ti baka tu ayo, peda dulu ga utai ke tulis ke dalam tu laban dia mayuh agi utai deka diberi kompeni kami ngagai menua kita ditu. Ka ngaga rumah ti lebih besai agi ti endur kita diau. Aku sigi enda setuju. Nya meh ulah puja rumah panjai. Gamal aja sigat, tang nadai pengawa. Hmm, saya amat. Tak nadai pemansang lalu. Okey Jin, ari ke pansik kitai, Joseph tu meh iya ke empu pengawa enchuri kayu lalu nyual mensia. Baka nya mega Carlos tuan. Aku pechaya iya bisi enggau Joseph ngereja pengawa nya tuan. Okey, aku arap kitai ulih ngumpul semua bukti kena kitai nuduh seduai iya tu. Baik tuan. Din polis, ditu polis. Keni ke ikan makai tu. Nira bos, tulih laban te laban ja. Palui. Dek anang ngasuh aku ngaga kerja gila. Dah beri makai pun palui ke. Hei. Dek ku tama dalam jail nyin. Sapa ke meri kita makai deh? Ha? Kita mesti jaga-jaga bos. Main dua kita dangat diatu. Kita mesti ngiga cara bukai sebedau Joseph munyi. Hmm. Asai ke bisi utai nyelai aja ba menua tu. Ka ngumbai menua tu maju. Biasa aja. Ke ngumbai bala ari rumah panjai nya. Nadai ga kelala siku dia. Hmm. Aku betemu di timbang berserara tak sayang. Nama meh aku ingat ke laki nya tadi. Tak lah gamal pura-pura. Tak nadai pemansang lalu. Fred. Dia ngasai Jason mesti ngereja pengawa ke Carlos kah? Hmm, tusah ke madah. Lepas kita nak meda, nak ninga. Jadi, manah tua, diau diri aja. Tang enti ari segi ulah Jason nya, enda patut iya nadai ngereja pengawa ke sida iya. Peda ne diatu. Bala nembiak iya nyau majak mayuh semayuh. Amat enda ku aku. Nya meh. Taja pia. Dia mesti bejimat cak. Kai empai. Ngai ke dia kena sekali lagi. Manah jaku dia nya. Okey. Bekenang ke pengawa tu. Kemaya deka bisi pangan. Hmm. Dalam hidup tu. Ka temu pulai ke dalam tu. Enda dek. Ngajar orang nemu. Tang dek nya. Hei ucak. Anang sampai bini la nya begadai tanah. Hmm. Dah, Ram. Ram. Cak. Bukan lama mesti orang kembali pasal tanah. Datai ngagai rumah panjai kami dia. Ino ke nya. Hmm. Bajik cak. Mansang tanah. Au. Rumah kita kin. Nama pengawa deh? Enda aku nemu. Tang, enti enda saru, bisi bala ibu bilik sepiak madah sida kami pemansang ngagai menua kami din. Enda enda bejimat, Fred. Diatu, mayuh macham chara kena orang nipu kitai. Emm, enda ngawa. Aku bisi kaban gawa ba opis pemansang tanah. Engka sida nemu pengawa tu. Manah nya. Nama bisi mutus anang enda madah aku deh. Tau? Hmm. Bah mupuk lo ko. Enda tu nemu bro. Sapa enda indu nya nih? Betul kena pengelala iya. Nama meh penyadi tu. Bisi kereja asuh orang ngaga kerja beketu meh. Baka sebana aja. Eh bos, ndai lah bos. Mina lelak mimit ja. Pedih diri ke ngiga menua. Nya nurun bukit niki bukit. Sigi asai kerja nya Stacy ti kitai tu ka nulung orang. Sigi mayuh pengawa. Tang kitai tu anang alah laban penguji iya. Au bos, enda irau. Uh, mama ga kereta aku tu. Ni jai. Ih, malu pula enti orang rumah panjai tu mansa lagi. Aduh. Ih. Nama tu nak nyambut telefon. Ih, sama jampat ke gila. Kai lelaki ke peda ku ba rumah panjai hari nya nya kah. Nama nya tak nyelai iya ari ke peda ku hari nya. Hello. Wai. Wai. Hmm, nama motor dek? Mesti menyai pia. Uh, kereta. Eh, kai, aku jai. Eh, minta ampun. Kereta aku jai. Oh, pia. Aku minat kena nya nama kebuah kereta dengan tu ba tisi jalai tu. Hmm, mesti utai boleh tolong aku kini. Kereta tu. Uh, aku pernah nemu nama kebuah. Boleh aku mendak? Oh, udah meh. Hello Encik Keramung. Ah, nama berita? Apo. Pedih amat ngiga orang kerja perintah tu. Nadai. Aku tu bisi teka tanya mimit pasal rumah panjai kaban aku dulu din. Au, au, au. Nya meh ya. Ya. Okey meh. Ti pia. Hmm, ya, ya, ya. Au, au, au. Okey, terima kasih ya, bye. Okey. Dah. Uh, Nukai laut. Terima kasih leban dan nulung ngadu kereta tadi. Uh, udah aku nemu sepada menuan. Aku Stacy. Aku Freddy. Ngirup no? Eh, anak kira ibu, anak kira. Sigi dah adat kami ditu nya no. Enti bisi orang niki kitu. Terima kasih ibu. Sama-sama. Anang kiruh ngangau ke aku ibu, kangau indai. Anang sesekali salah singkang. Maya ngawang aku. Duit deposit tu aku maya dulu tang pengawa tu ti enda tembu sampai kubang cacing ku ngiga. Ngong.